saluton bonan tagon al vi ĉiuj. Jen denove mi, kiel ĉiam. Kaj do, hodiaŭ mi ne havas ion specialan por diri. Do mi diros nenion. Mi lasos nun la spazon al nova leciono aŭ parto de la malfurmo kurso kaj ni revenos poste. Saluton kai bonvenon alla nova parto de nia malfulmo curso pri adpozicie grammaticoi. Hiera oni vidis la unuan donazon de la teorio fare de Lucien Tenier, kiu nomigas citiu teorio struttura sintaxo. Hodie oni vidos la duan donazon, kai la duan donazon estas la valento teorio. Rigardu citie. Exemplo cent dec quin cae cent dec ses. Gi estas exacte la sama, lau signife. Cae tio estas exemplo por la verbo doni en Esperanto. En la latina estas aulus librum caio dat. Dum en la germana estas Alfred, der Alfred, das Buch dem Karl gibt. Kai mi legis tiel por simpligi la comprenon al vi. Kion gi signifas? La valento teorio estas teorio lau kiu vi iras krom la insulo de transitivezzo. La concepto pri transitivezzo estas malbone formita. Do, ni vidu detale kiel gi funkcias. Attendu momenton. Ni vidu la exemplon esplicite. Alfredo donas la libron al Carlo. La valento de doni estas tri. Char, en la signifo, en la semantico de la verbo doni, iam estas implice la donanto, la donato, kiu estas la ajo, kai la ricevanto. Do, Alfredo estas la donanto, la unua actanto. La libron estas la ajon kiun Alfredo donas, kai Carlo estas la ricevanto. Vidu. Valento. La concepto pri valento venas de chemio. Exemple, hidrogeno havas valenton 1. Do, por iri kun oxigeno, kies valento estas 2, besonatas 2 atomoi de hidrogeno. La grandiosa idea de Lucien Tenier estas transporti metafore la structuron de chemio al lingvo, alla lingvo structuro. Do, verboi
povas havi diversa in palentoi. Ni indico la valoron della valento per val, la variablo, che la valoro può essere nullo, 1, 2, 3, 4, ordinare. Oni può anche argomenti per 5, se ni ne vedo stion in CTU corso. Sufficias la caso de 3. Do, vi può dire, bene, yes, doni, estas tutte comprenibili, affero. Sed chi a maniera mi povas distingi chi o estas ene della verbo, della semantico della verbo, cae chi o estas extera affero? Do, vi devas imagi, vi devas consideri lingvon quasi oggi estus teatrajo. Do, lingvo estas teatro. La lingvo en la uso. La lingua uso estas teatrajo. Do fraso estas momento dum la teatrajo. Kai Alfredo la libron kai Carlo estas actantoi. Kion gi signifas? Actantoi estas homoi qui ludas rolon en la teatrajo. Do, metafore, actantoi estas elementoi, tipe estas o elementoi, do estas substantivoi, o elementoi, substantivoi, Kiwi ludas rolon en la teatrajo della lingvo au della fraso in citiu caso. Kelkfoje la actanto necestas, tio ne signifas che la verbo ŝanĝas sian valenton. Simple la afero restas kaŝita. Cascita. Mi donas al vi alian exemplon. Pri la verbo consideri. Se vi pensas pri transitivezzo, kai ne transitivezzo, mi ecce ne povas diri tion vorton. Bone, consideri, oni diras, consideri es transitiva. Kio gi signifas nenion. Do, rigardo. Fraso. Rigardo la sequan fraso. Mi consideras lin kiel amicon. Se gi estus duvalenta, doni diru transitiva, mi devintus havi nur mi consideras lin. Sed se vi diras la frase mi consideras lin, la al parolato diras, kai do, mancas io. Giuste. Mancas exacte la tria valento. Vi dono salvia alian lastan exemplon. La verbon logi. Logi estas ne transitiva. Kio estas la valento de logi? Mi logas ne transitiva, do, tio consideri essas stricto, ne? Mi logas. Mi diras nur mi logas, bone? Tio signifas che vi havas domon, cio ne, o appartamenton, bonege. Sed vi loggias chie? La locon en kiu vi loggias, do, ni diro aliforme. En la semantico della verbo logi, c'estas la loco,
Ali case tutte ne funcias. Mi loggias en Amsterdamo. Exemple. Tio signifas che loggi estas du valenta verbo. Vidu. Per citiu strukturo, per citiu valento teorio, fin fine vi povos compreni kiel funzias la suffixo. Kiel funzias la suffixo ig. Pardon. Odio l'accusativo e svarmas hazarde tra l'aero. Bene, mi pensi che estas multe por hodiaŭ, rigardu io mette la blankan tabulon. Do, dankon pro via atento, kaj kiel ĉiam, duon namasteon al vi ĉiuj, kaj ĝis morgaŭ.